ruta, señores. La rutita. Era ponerle sonido. No, no alcancé. Ándale. Ahí. Va a pegar el estribo, pero dale. Ahí está listo ya. ¿Ya saliste? Dale. Si supieran que por allá está la bajada. No, sí le están dando, ¿eh? Sí.
Oye, ¿que no pasas, amigo, o qué? Que es el que me dijo, ¿no pasas, amigo? Sí. Pásame un botecito. ¿Está cerrado por qué lado? ¿De qué lado? Por acá. ¿A huevo? Ando con todo el Toyotita. Viendo brecha el vato. ¡Oh, atrás! Todo piloto. Dale. Piloto. Ahí mero, ahora para acá. Ahí derecho. Ahí está. Reversa, pero diferencial. No, para tu lado. Ahí mero.
la... Están pasando tantas cosas. Le va a pegar la Cherokee. Y luego esa Cherokee. Nadie pasó de algo. Algo se les tapó. A la flecha. Hay un desmadre, hay un desmadre. Hasta aquí mi reporte, Joaquín. Es un desmadre. No pasa, dile. ¿No pasas, amigo? ¿Qué desmadre traen? ¿Qué desmadre traen? A ver. No sé, mira, aquí y allá. ¿Allá? Ajá, de aquí. A ver, a ver, a ver. Allá. Ay, no. Organícense de uno por uno, por favor. Aguas por ahí. ¿Oh? Aguas ahí. Uy, ¿quién golpeó? El Cherokee. Oye, ¿aquel qué le pasó? Quedó ensartado ahí, ¿no? Sí, no sé. Ah, no, ahí viene. No, están ayudando a alguien ahí también. Pero están con el gato. Es que esa pinche Cherokee ahí está cagándola bien machín. Sí.
desmadre. Por ahí. No manches. ¿Dentro de la bota? Picó una hormiga dentro de la bota. La traía Kira. No manches. Un YJ, primer YJ en subir el escalón. YJ Power, perros. En la pared. Así mero. No, solo hay esquina. Cabrón ahí, ¿no? Pinche movimiento y vámonos a rodar hasta acá. No quiero meter cielo. Bien fresco. ¿Se apagó? Le falta No tiene power. que parar, no tiene Le que falta parar. power. Ajá. ¿Qué te lo ofrezco? No sabes cómo está el pedo. ¡Ya, ya, ya!
quedar la verga. Y agarra así. Ya miro por dónde era, ya miro. Ahí, poquito a la derecha. Ahí está, ahí está. ¡Alócate! Touch
madre. Quebró una ya. ¿Quebró la fiesta la? Sí, Sí, quebró la de atrás. quebró la cruceta. Pero le dijeron que estaba todo bien. Si subes que todo es psicológico. ¡Quebró el eje! Ahí, güey. Ahí. Y a la derecha, güey. Que no les importa. ¡Ay, quebró el otro! ¡Se quebraron los ejes! ¡Los ejes! Mira, ya no va atrás. ¡Los ejes de atrás! ¿Se quebraron? Güey, ya bajaron. Ay, casi. Está tirando la gota y está cara. Un 500 tiro ahí ahorita. A rodar, a rodar, a rodar. Acá casi nos volteamos. El motor bien abajo. ¿Lo viste? Chingona, ¿no? Ay, si no sube me decepciona, la neta. Hay mucho dinero invertido, compa. Fuerte, power. Oh, se fue muy feo. Ya todos se quitaron de allá. No, ya tronó bien culero.
Ahí viene el otro ya. Trae slicks ese güey, así que más caliente y cierta. Oh. Así no era, mijo. Ya valió. Leche también. No sé qué estar. A le verga la flecha. No fue el indio, fue la flecha. Si la arma, tú dale. Oh. De ahí mero, de ahí mero. ¿Cómo no? Oh, ahora sí ya chingó a su madre la flecha, la cruceta. Y la Cherokee en medio, el vato no sé qué pedo, se fue, la dejó, no sé qué hizo, pero está estorbando nomás. Y vámonos todos, ya se acabó el show en el escalón. Vámonos todos ya para el campamento.
Ándale, fuera Alicia. Échale ganas, échale. Eso. Mira, está difícil. Mira, está a los... ¿Cuántas de qué lado era? Ya que ya está mirando. Y acá a mi compa pues ya no le puedo dar porque ya ganó uno. Pero este vato yo voy a arreglar. ¡Somos los cinco! Mírenlos bien fuerte. Lo va a decidir la gente. Ustedes lo van a decidir quién va a ganar. ¡Ay, aquello todavía!